Ini dia rekomendasi kulkas 2 pintu yang budgetnya. Murah tapi kualitasnya nggak main-main. Changhong FTM 108DB, kapasitas besar 108 liter. Desain modern, dual zona suhu. Dan hemat listrik cuma 48 watt. Ada freezer terpisah, pembekuan cepat. Kelas pintu fleksibel bisa dibuka kanan atau kiri. Praktis banget. Langsung klik beli di keranjang kiri bawah video ini. Sekarang sebelum diskonnya keburu habis.